Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Miqyaer-anr nae oe-euq zaqsiq tsawrganr laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, 2 Gawrliqtu deuvma 3 deuvzaq 5 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Ngamaf yawqha-euq ghaq-anr ghoe-awr, yawqha taef-aer tiqjeq nav mrnya ma laer aer-eu maqngeur. Aerkhawf, ngamaf Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe-awr mrnya-eu gar aer-eu ma laer aertaq-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv aqdui-anr aryaer huiqdui dui-eu jeq panmaeq naeqlaf-euq mae. 2 Gawrliqtu deuvma 3 deuvzaq 5 lafkhoer aertaq-euq, aqdui-euq byanlof-eu jeq-aq, Miqyaer-anr nae oe-euq mae laer aertaq-euq mae. Byanlof-eu laer aer-eu dawqtsuif nar-aq, Heqlaqsar dawq-anr nae nar-aq, hikanotes laer mae. Aermawf-eu dawqtsuif nar-aq, mrnya sharnya-eu zaqsiq tsawrganr-anr aer mae. Aqdui tiqjeq-iq maqmr nya-eu tsawrhaq maqngeur. Aqdui-aq Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-anr nae oe-euq zaqsiq tsawrganr anr-eu ma. Aqdui-euq zaqsiq tsawrganr-aq, Miqyaer-anr nae oe-euq ma. Nawr aqmyanluf heu-anr noeqkeuv nar-aq, nawq-eu nuinoeq hawr-eu nawq-eu daefzir parlar-eu mae. Yaerbof heudeuq-anr aqjeq mawrlar-eu nga laer aernar-aq, aqdui Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr nae yawdaef daef-eu gharduq, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr yawqjeq navluf mrnya sharnya-eu zaqsiq tsawrganr bifnaeq laf-euq mae. Heu-aq aryaer huiqdui dui-eu jeq mae. Miqyaer zaqsiq tsawrganr nawq-anr bifnaeq shaw-euq mae. Teumirnae aqmyanluf nawr heujeq-anr yangaeq keuv-eu mae. Aqmyanluf ngaq-euq zaqsiq tsawrganr-aq, Miqyaer-anr nae oe-euq ma laer ngaeq-awq. Nawr heujeq siqnya-awr nae gui-eu taef-aer maqlof-a siq. Aerkhawf, nawr ngaeqdov ngaeqdov-aer jawr nar-aq, nawq-eu daefzir lafkhoer pyeuflar-eu mae. Teubaqda mirnae aqmyanluf heulof-aer ngaeq-awq. Ngaq-euq byanlof-eu jeq-aq, Miqyaer-anr nae oe-euq ma. Ngaq-euq zaqsiq tsawrganr khawf, Miqyaer-anr nae oe-euq ma. Ngar-aq, yawqjeq navluf mrnya sharnya-eu ma. Miqyaer-euq yaerbof lof-aer noeq-awr nae ngaeq-awq. Nawr khoerlof-aer janr nar-aq, Miqyaer nawq-eu daefzir lafkhoer gar mr-awr, yawshawr saflar nawq-anr sheuqghae-awr, nawr Miqyaer-euq baoq nae byankuf-eu lafkhoer yawdaef daefnya-eu mae. Nawr yasiq nya-eu aryaer huiq-eu jeq-aq, nawqnae ngaeq-euq dawq Miqyaer-euq yaerbof naeq-aer yabi tsaqler-eu mae. Guiqlanq saflar paw can-eu garma-aq, nawr tiqpov taef-aer maqhuiq maqmanr lar nya-eu uqtaf, tiqpov taef-aer maqmr maqshar nya lar-a. Aerkhawf, nawr aqmyanluf yaerbof lof-aer ngaeq-awr nae, yawshawr saflar sheuqghae-eu lof-aer yamr caw-eu mae. Miqyaer nawq-anr ngeur-eu garma paw sheuqghae naeq-awr, nawr Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr paw huiqlar manrlar-eu gharduq, Miqyaer nawq-anr sheuqghae-eu mae. Haleluya! Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, ngamaf-anr mrnya-eu sharnya-eu zaqsiq tsawrganr bifnaeq laf-euq gharduq guiqlanq huiqma. Ngamaf-eu zaqsiq tsawrganr-aq, yawqha-anr nae oe-euq maqngeur. Aerkhawf, Miqyaer-anr nae oe-euq ma. Teumirnae, ngamaf Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe-awr ghaq tiqbyan tiqlof anr-eu ma. Yawqjeq dzaq-anr navluf muiqlar sanrlar-eu gharduq nya-eu ma. Ngamaf Miqyaer-euq yaerdawq-anr dzardziv dziv-awr ngaeq nar-aq, ngamaf Miqyaer-euq dawr tsaq-eu hawr-eu Miqyaer-euq saevdzeuf lafkhoer yawdaef daef-awr, Miqyaer nae khaerdar taq-euq jeq mrluiv nya-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, aqdui yawqha-euq ghaq-anr ghoe-awr nae yawqha tiqjeqpaq mrnya ma laer aer-eu maqngeur laer, aerkhawf aqdui-euq ghaq-aq Miqyaer-anr nae oe-euq mae laer aertaq-euq mae, aqyuif aqnyir deuq-or. Teumirnae iqnan nawr hawr-eu ngar mrnya-eu zaqsiq tsawrganr-aq Miqyaer-anr nae oe-euq mae laer aqyuif aqnyir-anr ghaq heulof-aer bifnaeq mawf mir-a. Iqnan aqdui yawqha-euq ghaq-anr ghoeghoe-aer mr nar-aq, iqnan aqdui mrdui-eu baw mae. Aqdui-euq zaqsiq tsawrganr-aq dui-eu laer baw mae, aqyuif aqnyir deuq-or. Aerkhawf Miqyaer-anr nae oe-awr nae yawshawr saflar nae panmaeq naeqlaf-euq zaqsiq tsawrganr khoer-aq, li-eu maqbaw ni yawqjeq dzaq-anr navluf mrnya sharnya-eu zaqsiq tsawrganr pyeuf mae. Teumirnae iqnan aqdui daefzir lafkhoer yamr yashar-eu yawqjeq navluf Miqyaer-euq ghaq-anr ghoeghoe-aer mr-awq laer aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq heulof-aer bifnaeq mawf mir-a. Yawqghaq navluf-eu khoertav Yeqsur Kali-anr nae oe-euq nuisar of-eu jeq javluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf deuq yawqghaq navluf, Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Yeqsur Kali nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Miqyaer bipyeuf le-awr nae, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr heugar nae tiqdawq sair tiqdawq ngaeqcawq nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-eu guiqlanq huiqma. Ngaq-euq nuima larghov pan-awr nawq-anr jawrduq bif ma. Yeqsur-aq Sanqpaq Miqyaer mae laer ngar jan ma. Ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-eu gharduq darkawq lafyaq khoertav kamq shir-awr, smq nan nar ghofdaef lar-euq mae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar maqshir tiqzir Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr mq khoertav nawr tsavlar dawv-anr maeq laer ngar jan ma. Ngaq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu daefzir bifnaeq laf-euq guiqlanq huiqma. Sar-eu deuq dawqtawvluf Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymr nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar maeq de. Daef dav lef-eu maeqhu paw Miqyaer nawq-anr sheuqghae mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de.